Assalamu alaikum, baadiŋ jiibeelaalu minnu ka bula LSTV nooma, ka a fo ali ye doroŋ ko ali fele, ali murunta naŋ ali la programoo to miŋ ye a loŋ ne ko ŋa a kerekere doroŋ, m be a fo la a ye ko The Special Interview with Honorable Bubacarr FM Colley. Komi niŋ moolu hakiloo maŋ bo doroŋ, Bubacarr FM Colley ate fanaŋ daa be moolu le kono miŋ ye a loŋ ko a ye palaasoo ɲini 2022 parliamentary walla député karte faŋo miŋ ye a loŋ ko a keta Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. A fanaŋ daa be nuŋ moolu kono miŋ ye a loŋ ko a ye palaasoo ɲini Kombo South constituency, bari ate naata ke moo ti doroŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa gaɲe. Bari saayiŋ teŋ doroŋ, komi Mandinkoolu ka a fo ɲaamiŋ, cokoree ɲiŋ faŋo ka diyaa woloo faŋo le daa kono. Bubacarr FM Colley a faŋo keta moo ti saayiŋ teŋ miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be ɲiŋ programoo ɲaatiliŋo la miŋ ye a loŋ ko ŋa a kerekere le, m be a fo la a ye ko The Special Interview with Bubacarr FM Colley. N niŋ ate le be kacaa ɲiŋ soto la. Woto wo kamma la nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ m be siloo ɲiŋ dii la n na Honorable walla miŋ keta Honorable Bubacarr FM Colley ti. FM, you most welcome to LSTV 1. Thank you, Pa. Thank you. A baraka baake, ka n kumandi jaŋ koteke, Pa. Ali la TV a ka n kontaani baake le, 'cause jaŋ ne keta TV foloo ti n niŋ minnu ye interview soto kabiriŋ n dunta ɲiŋ politikoo kono, you know. So, ka naa naŋ jaŋ koteke, wo ye n kontaani baa, baa, baake le after election o ɲiŋ. N fanaŋ kontaanita baake ka i receive yet again, walla ko ka i bisimila koteŋ LSTV 1 programoo to. Ŋa a loŋ ɲiŋ, the first program was on Gambia la politikoo. Bari ɲiŋ keta program ti miŋ ye a loŋ ne ko doroŋ ŋa a kerekere puru ka a dii Bubacarr FM Colley la kabiriŋ tumoo la miŋ na parliamentary elections ɲiŋ banta. Bubacarr, karte fayoo ɲiŋ keta la banta, anduŋ ite fanaŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i daa bulata moolu kono miŋ ye a loŋ ko i ye i daa bula wo karte fayoo ɲiŋ to. N si a fo ko i mu fondinkee le ti walla ko dindiŋo miŋ ye a loŋ ko i ye i daa bula a kono. Jamaa baa ye a fo faŋ ko Bubacarr FM Colley is the youngest, is one of the youngest, if not the youngest. N si a fo ko i daa be dindiŋolu kono le. Niŋ a tara faŋ ko ite le maŋ dindiŋyaa moolu bee ti miŋ ye a loŋ ne ko ɲiŋ palaasoo ɲiŋ ɲini. Ɲiŋ keta i bala ɲaadii for the first time puru ka a je ko ka députéyaa ɲini moolu tooyaa la miŋ ye a loŋ ko i be Kombo South? Pa, I am, to tell you the truth, I am proud of myself. A kuwo ye n kontaani, kontaani baa, baa, baake le, you know. Yeah, kaatu niŋ i ye a juubee, karte fayoo ɲiŋ kono, I have like 5,000 plus votes. Pa, niŋ i ye wo juubee, it's like, i si a fo ko tooɲaa n maŋ gaɲe, bari moolu be Kombo South le miŋ ye a loŋ ko i ye n na kumakaŋ fahaamu le. Moolu fanaŋ be a je la ko i ye n fahaamu le. So, Pa, niŋ i ye a korosi fanaŋ, for the first time in politics, niŋ i maŋ a make, wo is like, you know, a stepping stone, you understand? Niŋ i ye a juubee Barack Obama, for the first time, kabiriŋ a lafita duŋ na Congress, a boyita le. But 8 years along the line, a la naata ke president ti, you understand? Wo ɲoŋ example jamaa, jamaa, jamaa le be jee, moo jamaa le ye a dati nuŋ, i dati foloo, you know, i buka taa ɲaato. Bari hani bii, nte faŋo, a maŋ ke nte dammaa faŋo ti, n na fans jamaa be jee, halifaa jamaa be jee, moo jamaa ka a fo n ye, ŋa i maani ne Dukare, kana bo politikoo kono. Continue politikoo kono. Because n sulata i ɲoŋ siifaa le la. Hani n maŋ a ke moo doo la, n si a ke n na wo 5,000 plus voters le, you know. Ŋa a je ko Kombo South, still we yearning for a change. We yearning for a proper representative in the National Assembly. Yeah, ŋa a je kabiriŋ i ye 5,000 votes soto, or more than 5,000 votes, miŋ siyaata 5,000 votes, kabiriŋ i ye wo soto. What's on Gambia ye post ke daamiŋ ye a loŋ ne ko Bubacarr FM Colley, i ye a tandi faŋ ko ate mu dindiŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a funtita puru ka ɲiŋ palaasoo ɲini? Anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye 5,000 votes soto. Siiɲaa jamaa a maŋ dali ka ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a niŋ Bubacarr sanjoo be kaaɲandiŋ, a ye wo that huge amount of votes soto. A ka munta ko What's on Gambia i la i daa duŋ politikoo kono, i ye a recognize le as well. Pa, a maŋ ke What's on Gambia faŋo dammaa ti, Pa. M be a fo la nte moo jamaa le be n follow kaŋ nuŋ, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara Kombo South faŋo kono. Minnu ye a loŋ ko i be outside Kombo South. Ok, i ye n daŋo juubee, walla i ye n na dindiŋyaa juubee, you look at my qualifications. N maŋ tara faŋ fo la daal, bari kuwolu be ɲaamiŋ ŋa a fo wo ɲaama, you know. I ye n na qualifications juubee, you understand. Ko ŋa a fo i ye nuŋ ɲaamiŋ n na first interview, n ko i ye ko mansa o executive, i ka suula lawyer la in the National Assembly puru a ka i la rightful fights, you understand. So niŋ i ye Kombo South ye moo soto miŋ ye a loŋ ko is legal minded, puru miŋ ye a loŋ ko a si taa noo député buŋo to, ka keloo ke, then i be a je la ko wo be ke la kuu kende baa le ti. So wo le ye a tinna n ko i ye Kombo South dammaa maŋ tara ka nte follow nuŋ. So What's on Gambia ka nte publish, a maŋ ke n ye surprise ti, you know. Bubacarr, bari i ka miŋ fo waatoo bee la, i ko ite moo le ti miŋ ye a loŋ ko you are competent enough, walla ko i ye a dookuwo ɲini noo le, walla ko i be a noo la le niŋ a tara ko Kombo South koolu ye palaasoo ɲiŋ dii i la. What do you think went wrong for you? I ye a miira ko muŋ ne maŋ taa kuu ye ite ye puru ka a je ko i ye election o ɲiŋ lose? Ŋa a je ko partisan politics wo contribute baake le. Moo jamaa bi jee itolu, niŋ i ye a korosi n na illiteracy rate, walla n na karaŋo la fahaamuroo Gambia jaŋ a daŋo dooyaata baake le. Moo jamaa buka a je, i buka moolu bo ɲoo to, jumaa leŋ jumaa ti, jumaa le si keloo ke n ye noo député buŋo to. Moo jamaa ka miŋ je, ok, kaari be n na partiyo le kono, woto m be ate le faasaa la. I ye a understand, i buka a je ko ɲiŋ maŋ ke, niŋ presidential election maŋ, walla niŋ presidentyaa ɲinoo maŋ ɲoo soto. So itolu ka miŋ je, i ka a je ko, ok, n niŋ kaari be parti kiliŋ ne, i ye a understand, m be a vote la wo le. Ŋa a je ko wo keta factor doo ti le. I ye a understand. Haa, koleŋ ka miŋ fo rek ka parti faasaa. Because niŋ i ye a korosi, Kombo South, n na ɲiŋ past parliamentary election, a keta le ko dindiŋolu niŋ keebaalu le be ɲoo la. Kaatu fondinkeelu bee ka a fo le ko FM Colley. So keebaalu, wolu le ka tara i la party kundaa. Because niŋ i ye a korosi, n ka koridaa doolu faŋo je. Fondinke dindiŋo bee ka tara nte le, baa niŋ faa buka tara nte. Baa niŋ faa, either a be tara NPP le, walla a be tara UDP le. Bari ŋa a je ko miŋ fanaŋ ye n batandi fanaŋ, wo leŋ UDP la party leader, few weeks before election, a taata Kombo South le ka duŋ moolu kaŋ i la koridaalu kono, ka a je ko ka a tandi i la ko, ali kana karte fayi, ka a fo ko ali kana karte dammaa fayi KK Bio, ali a fayi nte ye. Because i ka a je le ko Kombo South koolu, tuma doo m be a fo la i fasita m mama la le, KK Bio fasita a la le domondiŋ. Bari i ka a je ko Honorable Lawyer Ousainou Darboe a la taa jana tondi Kombo South, wo fanaŋ ye n weak baake le. Another thing miŋ fanaŋ ŋa a feel ko a ye n weak wo leŋ, NPP nkoolu kabiriŋ i taata Janneh Koto radio, i ye kumakaŋolu fo jee le, kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kumakaŋ ɲiimaa ti de. Wo fanaŋ contribute baake le. Gunjurunka jamaa, n si a fo i ye ko they had the intention to vote for me. Bari miŋ keta NPP nkoolu la kumakaŋo ye miŋ fo Janneh Koto radio to, a ye jamaa kamfaa le. Ka a fo ko haa, you know, ka criticize sort of ko Kombo maŋ ke dammaalu taa ti, you understand, seefuyaalu teŋ, wo diyaamu siifaalu, you understand. Wo ɲiŋ doolu dimindi yaa le so much so that i ye a je ko, okay, saayiŋ, n ŋa wo faasaaroo ke. Yeah, so basically, ŋa a je wolu bee keta factor. You made mention of partisan politics. Wo le ɲiŋ ti ko ka karte fayi party line. So does that suggest ko Bubacarr FM Colley saayiŋ teŋ niŋ a be contest la, walla ko niŋ a ye miiroo soto ka contest in the next parliamentary election, fo a be ɲiŋ miiroo soto pour ka a je ko ka contest under a political party rather than ka contest as an independent candidate? Pa, moo maŋ a loŋ next 5 years be miŋ fee la naŋ, niŋ a tara ŋa intend ka contest, moo maŋ a loŋ next 5 years be miŋ fee la naŋ. Bari nte for now, I think I will remain being the independent FM Colley i ye miŋ loŋ. Haa, so ŋa a miira ko nte saayiŋ teŋ n na miiroo to, m be lafi la ka contest as an independent candidate. Bari moo fanaŋ te a loŋ na next 5 years be miŋ fee la naŋ, i ye a loŋ a be jamfariŋ ne, you know. Yeah. Abubacarr, for the first time, i taata, n si a fo ko i ye saateelu bee le crisscross. N si a fo ko Kombo South karoo bee le, i dunta muumee bee le to pour ka taa campaign o la. Tooɲaa le. Pour ka a je faŋo ko i niŋ moolu ye kacaa minnu ye a loŋ ko wolu lemu electorate. How easy or tough do you had pour ka a je ko i niŋ ɲiŋ moolu ye beŋ, ali ye sii, ali ye kacaa? And then niŋ a tara ko during wo kacaa waatoo ɲiŋ, what were some of the challenges the people of Kombo South ka miŋ fo ite at that juncture, wo waatoo ɲiŋ? It depends, Pa. It depends. Every community, i ka i la own issues olu soto le, i ye a understand. Bari n si a fo i ye ko coastal issues olu miŋ bee be Kombo South, i la problem o hani saayiŋ, Pa, is our environment. I maŋ kontaŋ na environment o la, Pa. In fact, 2 or 3 weeks ago, shortly after election, n taata Sanyang baadaa to, ŋa a je fish meal factory miŋ be jee, a sunkaŋo naata koteke, you know, Pa. So i be a je la ko Kombo South la saatee wo saatee, moo wo moo ye a la issues olu soto le. Niŋ i taata Ɲoofele, wolu si a fo i ye ko, okay, ntolu la problem mu siloolu le ti, aniŋ, you know, other issues. But niŋ i taata saatee doolu to, wolu fanaŋ si a fo i ye ko hani marsee te n bulu jaŋ, lopitaanoo te n bulu, Kunkujaŋ Gunjur, n taata jee le, Pa, nte hani fo saayiŋ wolu la kuwo ka n balafaa le, you know. Yeah, wo ye a tinna le faŋo, it motivated me to set up a foundation. Maybe we'll discuss that later. That is, niŋ i ye n ɲininkaa la, fine. So, i be a je la ko Kombo la saatee wo saatee ye a la problem soto. But general problem Kombo South wo le na environment o ti, moo jamaa ka miŋ fo, aniŋ na resources olu. The black sand at Sanyang, aniŋ the black sand at Tujereng. I ye a juubee na keɲoolu, it's like na resources olu be abuse kaŋ ɲaamiŋ. You understand, tax olu maŋ tara ka duŋ naŋ Kombo South kono ko n lafita a la ɲaamiŋ. Wo lemu Kombo South la problem o ti, aniŋ conscious Kombo South koolu, moo jamaa miŋ ka diyaamu, i ka wo le fo i ye. And then FM, at any given time, niŋ i ye i ɲininkaa, these are some of the points i ka tara looriŋ miŋ kaŋ. During your campaign, i be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ ka a fo ko na resources walla ko na environment. Aniŋ kuu jamaa miŋ ye a loŋ ne ko i be Kombo South. Niŋ a tara ko ite lemu moo ti miŋ ye a loŋ ko Kombo South koolu ɲiŋ place o si ka i ye a dii ite la, by now, walla ko saayiŋ teŋ, walla ko niŋ i taata député buŋo to, i be muŋ siŋfaŋ na le taa pour ka a je ko resources, aniŋ i ka ɲiŋ kuwolu miŋ bee fo, i ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Kombo South. Tenduŋ duŋ hani saayiŋ be a tara la n maŋ a baŋ, woto saayiŋ be a tara la le, n niŋ stakeholders olu bee siita n kacaata ŋa way forward juubee. Ko tenduŋ duŋ saayiŋ be a tara la, ŋa n niŋ VDC lu diyaamuta, sako VDC lu minnu ye a loŋ ko i bota ɲiŋ coastal towns olu to. Ka a je ko, what are the problems? I ye a understand? Tuma doo waatoo, n si problem o loŋ noo le, bari n te a loŋ na, a la dinkariŋo, n te a la dinkariŋo ɲiŋ loŋ na. So, tenduŋ saayiŋ be a tara le, ŋa start ka wolu engage, n niŋ i ka diyaamu, i ye a understand? Problem olu be ɲaamiŋ, because niŋ i taata saatee doolu to, wolu ka a fo i ye ko, haa, you know, ɲiŋ mining companies olu, walla ɲiŋ fish meal companies olu, you know, i ka kodoo dii, you know, some members of VDC la, doolu be a fo la i ye wo nteŋ tooɲaa ti, saatee doolu be a fo la i ye ko ntolu buka feŋ je jee, i ye a understand? So i ka a je ko wo, a ye intelligent approach le ɲininkaa. Tenduŋ saayiŋ be a tara la ŋa start ka wolu engage, n niŋ i ka kacaa soto. Aniŋ ɲiŋ environmental groups olu siyaata Kombo South baake le. I siyaata jee le, then saayiŋ be a tara la ŋa start ka i engage, n niŋ i be dialogue olu ke kaŋ, ka a je ko niŋ luwaa siifaa ɲaadii le bi naa la, walla niŋ policy siifaa ɲaadii le bi naa la, député buŋo to miŋ be n na moolu tanka la. During the campaign period, campaign waatoo, you had it very tough with Honorable Keba K. Barrow. Daameŋ i ye a loŋ ne faŋ ko, moo doolu faŋ ko waatoo KKB buka NPP miira, bari a ka Bubacarr FM Colley le miira. Bayiri i ko Bubacarr le mu moo ti miŋ ye a loŋ ne ko waati niŋ waati a ka diyaamu Kombo South ko le ka a fo i ko ali la député miŋ ye a loŋ ko a be ali député buŋo to, a maŋ tara ali tooyaa la komi a ɲanta ka tara jee ɲaameŋ. And then wo waatoo la KKB a ka munta ko Bubacarr FM Colley ye a push nuŋ baake le. And then, at some point, ŋa a je i ka KKB kumandi ka a fo ko a layman. I ko faŋ Kombo South ko le carte fayi a layman le against the competent Bubacarr FM. A legal-minded person. Legal-minded person. I ye wo laandi bulu jamaa le kaŋ, FM? Luwaa karoo la, luwaa ka a je le ko niŋ i maŋ luwaa karaŋ, you are a layman. Moo jamaa ka a je ko nendiroo le, bari a maŋ ke nendiroo ti, you understand? Ok, wo le ye a tinna n ka a fo n faŋo le ko the learned profession. Lawyer yaa karaŋo a ka munta ite ka i faŋo je le as the learned profession, you understand? Moo miŋ ye luwaa faham. So, ŋa a je ko député buŋo doo a la dookuwo maŋ ke luwaa dadaa dammaa ti. Moro, bari luwaalu ka dadaa daamiŋ, i ye lawyer soto jee. Imagine that. Wo le ye a tinna n ka a fo i ko lawyer fele a naata le, a ka a le ko ali a dii n na ŋa keloo ke ali ye. So, wo le ye a tinna kabiriŋ wo tambita, you know, n niŋ moo doolu ka ɲoo seyaa Facebook, sako Moncar miŋ bota Gunjur. N na keebaa kendoo le, you understand? Bari n ka a fo a ye ko, Moncar, i ye baŋ ka a fo n ye, i taata i ye a fo a ye laymanoo ye, because of i la partisan line, you know. Bari ite faŋo ye a loŋ ne ko, i niŋ i dammaa teema, ite ye a loŋ ne ko, come on. Niŋ i ye nte soto jee, it would have been So would you want to suggest, or do you want to suggest ko wo moolu, will you want to suggest ko wo moolu, i ye a je le komi miŋ ye a loŋ ne ko a ɲanta ka Kombo South koolu bondi, but based on partisan politics, i taata i falinta pour ka carte fayi moo ye miŋ ye a loŋ ne ko a te Kombo South bondi? Wo le ye a tinna n ko i ko wo keta n ye, a tondi, wo keta n ye kuu le ti miŋ ye n batandi ɲiŋ carte fayoo kono. Mister Fatty, i ka Gambianoo je, Gambianoo, i buka Gambianoo faŋo haaloo faŋo bulandi noo. Gambianoo si tara kumboo la faliŋo la. Gambianoo si tara kumboo kaŋ betterment na. Bari carte fayoo ye naa, Mister Fatty, Gambianoo ye ite je, a ye nte je. A ye a loŋ ko ite le competent, a ye a loŋ ko n ko, ali ŋa a dii ɲiŋ na, bari a te a dii la i la, bari because a niŋ i maŋ tara party line kiliŋ, n ka wo le fo i ye. So ŋa a je ko wolu fanaŋ keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko nte la jeeroo to, i ye Kombo South fondi le. Yeah, to be honest with you, n na jeeroo to. Some will tell you, moo doolu be a fo la le, the people of Kombo South voted for experience. Moo miŋ ye a loŋ ne ko a meeta kuwo kono, walla ko a ye experience soto député buŋo to. I ye carte fayi wo le, rather than ka carte fayi moo ye miŋ ye a loŋ ne ko a si ke noo, this is going to be the first time, a maŋ a loŋ député buŋo faŋo ka taama ɲaameŋ. This is why Kombo South koolu ye a feel ko, ŋa carte fayi moo ye miŋ ye a loŋ ne ko a ye experience ɲiŋ soto député buŋo, rather than ka carte taa ka a dii moo la doroŋ miŋ ye a loŋ ko a be naa jee for the first time. Paa, n na député buŋo ɲanta taama la ɲaameŋ, a bee be n na luwaa kayitoolu kono le, a bee bi jee le, you understand ne? Ok, niŋ i ye a korosi fanaŋ, niŋ i ko experience, nte ŋa government institution to ŋa experience soto jee le. Because ŋa dookuwo ke mansakundaa ye ne 10 years. You understand ne? Tooɲaa, ŋa luwaa miŋ karaŋ, miŋ bi jee saayiŋ teŋ, a maŋ a karaŋ. So niŋ i ko i ko wo ye experience soto a la mee jee, a daŋo be dooyaa la le. A ka munta saayiŋ, i ko moo be lopitaanoo to. You understand ne? A be lopitaanoo to. A be dookuwo la lopitaanoo to. A maŋ doctoryaa karaŋ. Moo naata a ye doctoryaa karaŋ. I ko i maŋ taa dundi la lopitaanoo to kaatuŋ a maŋ experience soto. Ɲiŋ kuwolu be laariŋ wo le ɲaama. Luwaa dadaa buŋo, nte ŋa luwaa le karaŋ. N ka a fo moolu ye ŋa luwaa le karaŋ kabiriŋ Bakara fo Naasi. I ye n samba luwaa buŋo to, i ko hani a maŋ experience soto. Woto saŋ jamaa le n be experience soto la? Niŋ wo luwaa buŋ ka taama ɲaameŋ, a bee be n na bankoo kitaabu buku baa kono le. So, wo mu wo moolu la miiroolu ti doroŋ, aniŋ i la hakkili naasoo domandiŋ. Do you have plans pour i niŋ Honorable Kebba K. Barrow ye buloo duŋ ɲoo bulu pour ka a je ko Kombo South yiriwandi? Very well. You see, kabiriŋ ɲiŋ carte fayoo banta, ŋa a call, to be honest with you, n dammaa bi n na kaburoo kono, a maŋ a cika. Ŋa voice message o send a ye. N ko a ye ko niŋ a pareeta anytime, my doors are open. A ye a read le, a maŋ reply, a maŋ n na call fanaŋ return. Bari a naata duŋ jaŋ ne, a ye a acknowledge, wo ye n sii le, wo ye n sii le. Bari nte ŋa a text le, astaghfirullah, ŋa a call le, a maŋ a cika. Ŋa voice message o send a ye, anduŋ n na voice message o kono, ŋa a tandi a la ko nte la bundaalu yeleta le, n suulata n na waati wo waati pour n niŋ a ye dookuwo ke. Niŋ n ko n niŋ a ye dookuwo ke, a maŋ ke party la karoo ti, bari n niŋ a ye dookuwo ke Kombo la karoo ye, ka Kombo bo. N naata fanaŋ n ko a ye ko a kana ɲina fondinkeelu la. N ko a ye ko fanaŋ ko a kana ɲina n na environment o la. Niŋ fondinkeelu kumboota, a si finti naŋ n kaŋ. Niŋ fondinkeelu ye gathering soto, a ka finti naŋ i kaŋ. Ka tara ɲiŋ palaasoo to, a maŋ ke ko a fo ko ka taa kulli taa dammaa la, walla niŋ saŋo keta. Hani, it's beyond that. Fondinkeelu la gathering is important. Fondinkeelu la kumboolu is important. Moo wo moo la kumboo in Kombo South is important. You understand? Environmental activists wolu be i kumboota jaŋ ne. So to me, i la kumboo ɲanta kummaayaa la a ɲaa kono hani fo saayiŋ. Niŋ a be la moyi kaŋ n be wo fo la a ye. Niŋ a ye a hakkiloo tu wolu to de, a be mee la ɲiŋ dulaa to de. Bari niŋ a maŋ a hakkiloo tu wolu to de, haa, N ka joo ɲiŋ fata la kuwo to le. Do you still have plans of unseating Honorable Kebba K Barrow in the next parliamentary election? Very well. I will tell that for free ko I have plans. Yes. Okay. Kebba K Barrow a la campaign promises, miŋ ye a loŋ ko a ye a dii nuŋ during a la campaign waatoo, a ka miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko sila dookuwolu bi jee miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye i landi puru ka a je ko ka i ke kombo sawo ti. A ye a fo faŋ ko siloo miŋ ye a loŋ ko a be bo kaŋ Brikama right, a ye tambi niŋ Ɲofela le ka taa fo Gunjur, wolu be plansolu kono miŋ ye a loŋ ne ko. And then, do you still believe ko Honorable Kebba K Barrow a be serious ne puru ka a je ko ɲiŋ projectolu miŋ ye a loŋ ko a ye i fo ko niŋ a naata munta député buŋ to a be bula la wo kuwolu nooma? Do you still believe ko Honorable Kebba K Barrow a be bula la wo kuwolu ɲiŋ nooma? Well, fo niŋ ŋa a je, because i ye a je le, a tondi, Mr Fatty, niŋ i ye fenkoo juubee, a tondi, niŋ i ye politicianolu juubee saayiŋ, moolu discourage i la le. Nte faŋo la campaigno kono, kabiriŋ miŋ na moolu ka a fo, politicianolu bee kiliŋ. Ite Bubacarr faŋo miŋ ka naa jee, i be were were la jaŋ, niŋ ŋa a dii i la, i te naa ɲiŋ ke la. So moolu maŋ respect soto politicianolu ye saayiŋ. Bari feŋ maŋ a tinna i maŋ respect soto, fo i daajikoolu. I ka miŋ fo aniŋ i ka baara miŋ na a maŋ kiliŋ. Niŋ i ye a korosi, wo projecto maŋ tara KKB buloo kono single-handedly. You understand? Parliament, departmentolu niŋ i la proposalolu le ka naa, ali ye a approve, wo dammaa le be atolu kaŋ. Bari niŋ i ye a approve fanaŋ, i fanaŋ si kuwo doo ke noo, i si follow up ke jee le ka a je ko i ye muŋ ne ke. Like for instance, health ministry bi naa la le. I ko, okay, 10 million, let's say 10 million whatever, i lafita parliament ye wo le approve. Parliament be wo approve la 10 million, a te miira la koteke, muru naŋ koteke, parliament te bula la i nooma ka a je ko wo 10 million o a dunta mintoo le, i buka wo ke. So, fo niŋ ŋa a je. N maŋ a fo a te a ke la de, bari fo niŋ ŋa a je. Yes, a la campaign promisesolu. Anyway, Bubacarr FM Colley, at what time, waati jamaa le ite ye a realize ko you lost the elections? And then kabiriŋ i ye a feel ko ŋa electiono ɲiŋ lose le already, a keta i bala ɲaadii, and then also moolu la reactiono ɲiŋ keta ɲaadii le? Tooɲaa tooɲaa, ŋa a realize le ko ŋa electiono, n foota electiono la le kabiriŋ Gunjur i la fenkoo naata, a tondi, i la results naata, to be honest with you. Okay. Gunjur kabiriŋ a naata, i ye a loŋ kabiriŋ n be a juubee kaŋ ne, ɲiŋ na buŋ kono with my friends and loved ones. One of them is Musa Barrow, n na campaign manager ɲiŋ, you know. N niŋ a be a lamoyi kaŋ, then, you know, Jambanjelly le foloo fintita. Yes, ŋa a je ŋa i bula jee baake, wo ye n kontaani. Then, Kunkujang naata, Kunkujang Mariama. Jee fanaŋ naata finti, ŋa a je ko alhamdulillah, you understand ne. Then dulaalu ka finti, i ka n daŋ dulaa doolu to, n ka i daŋ dulaa doolu to. Bari kabiriŋ Gunjur naata rek, ŋa a loŋ wo le to ko, yeah, ŋa a loŋ ko diyaamoo, yeah, a banta le, you know. But then, Mr Fatty, after the election, nte niyo maŋ kuyaa, billahi, wallahi, tallahi, n niyo maŋ kuyaa hani domandiŋ. Okay, ŋa a je le ko waatoo le maŋ sii, and then fulanjaŋo fanaŋ, it's like, i winta Jambanjelly le, saaɲaŋ fanaŋ ŋa a je ko, you know, ŋa massive votesolu miŋ soto, wo ye n niyo, a tondi, wo ye n niyo laa le. So ŋa a je fanaŋ ko moolu ye nii kuyaa baa le tara n na kuwo ye, you know, ŋa a je ko i ye fahaamuroo ke le, wo dammaa ye nte sii le. And secondly, miŋ faŋo ye n kontaani a la kuwo la, ɲiŋ electiono a competitive ta Kombo South le, so much so that this time around, ŋa KKB je la issue doo raise in the National Assembly. So it shows ko changes keta le a bit. Secondly, minnu fanaŋ bi jee, i ye a loŋ ne ko niŋ i maŋ deliver, i te muru la naŋ moolu kaŋ koteke, moolu ye a muta i fee lightly wo ɲaama. National People's Party, NPP, i ye Bubacarr FM Colley accuse, i ko, niŋ i ye a je faŋo itolu maŋ KKB gagner, it's because Bubacarr FM Colley contesta le. In doing so, Bubacarr FM Colley ye moo jamaa la votes taa miŋ ye a loŋ ne ko, maybe wolu ye a plan nuŋ faŋ puru ka vote National People's Party, NPP. But saayiŋ teŋ kabiriŋ Bubacarr FM Colley naata doroŋ, i ye kartee fayi. And then moo jamaa ye a suggest fanaŋ ko niŋ a tara ko Honorable Kebba K Barrow niŋ moo kiliŋ, moo kiliŋ ne loota Kombo South, he was going to lose the elections. What do you say to those suggestions? In fact, n be a fo la le ko wolu, ate la wo minnu ɲanta ka a fayi, minnu ye a fayi nte ye, i ye n na competence le je, wolu mu Kombo South diŋ kendoo le ti, wolu mu bankoo diŋ kende baalu le ti. You understand? Because, okay, n maŋ tara fayitandiyo la. Bari Mamadou Bojang, you can't compare me to Mamadou Bojang when it comes to substance. Niŋ n ko substance, okay, i naata londoo la karoo la, i naata exposure la karoo la, i te n niŋ a compare noo la. So wolu minnu ye ate fayi, minnu ɲanta ka a fayi ate ye, minnu ye a fayi nte ye, it's like i ye n na competence le je. I ye a je ko nte le be i bo la, wo le ye a tinna i maŋ a dii a la. You understand? So basically, wo le bi jee. You resigned from the Drug Law Enforcement Agency. Very well. Now, first interview, i ye a yitandi ko jee le mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo ɲiŋ ke wo le to. Aniŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ kabiriŋ i be contest kaŋ, i ye dookuwo le bula puru ka naa ka contest as a National Assembly member. Do you have regrets? Walla ko a keta, i niyo kuyaata le, walla ko a ye i nimisa le puru ka a je ka wo ɲiŋ dulaa ɲiŋ bula puru ka a je ka naa ka contest? Mr Fatty, this is one of the most important question i ye n ɲininkaa miŋ na. Nte la buloo drugs kuwo, n maŋ a regret bii, n maŋ a regret saama, n maŋ a regret sinindiŋ. You see, drugs squad, they have a leadership problem. The leader and his cohorts are not proper leaders. I will tell you that for free. Yeah? The leadership at Drug Squad is corrupt. The leadership at Drug Squad is nepotic. The leadership at Drug Squad is selfish. Mr. Fatty, Drug Squad dookuwo maŋ diyaa. Drug Squad operativesolu i be a kata kaŋ baake le. Can you imagine, wolu ka taa i ka i laa wuloo kono ka a je ko i ye drug dealersolu muta, i ka laa wuloo kono with, i maŋ arm because mansa maŋ semboo dii i la ka arm. I be i niyo le waafi kaŋ daily, i ka dookuwo ke. Bari i la leadership is not fair to them at all. Drug Squad, the leadership at the Drug Law Enforcement Agency, i ye jee turn ne ka a ke a private company ti. Ite, if you are a bootlicker to the director general, then i be a enjoy la le. You will enjoy the benefits of the office. But niŋ i maŋ ke wo ti, you will not enjoy the benefits of the office. N ko i ye ko the leadership at Drug Squad is corrupt, one. N ko i ye ko the leadership at Drug Squad is nepotic. N ko i ye ko the leadership at Drug Squad is selfish. Niŋ i ye n so time la, n se ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ na a fo i ye ne. Bubacarr, a be kummaa la baake, bari ɲiŋ mu a very strong allegation le ti. N be lafi la ɲiŋ kiliŋ kiliŋ na kono fanundi. Haa, Mr. Fatty, n ko i ye ko they are corrupt. Okay, parliament, m maŋ a loŋ niŋ i be a follow kaŋ, i be a je la ko 3 million feŋ ko honorarium, i ye wo le grant Drug Squad ye. Because i ye case doo le bondi, you know, a huge amount of, you know, drugs le involved jee, i ye wo case bondi. Bari kabiriŋ parliament ka wo dii, i maŋ a fo ko to the directorates of Drug Law Enforcement Agency. I maŋ a fo faŋ ko to the arresting officers, i ko Drug Law Enforcement Agency. But can you imagine? Directorolu ye wo tala i dammaalu teema le, they have fat feŋkolu, i ye wo le dii feŋolu la. Arresting officer niŋ a diita i la faŋo, domondiŋ diŋ diŋ diŋ, i ye wo le dii i la. Aduŋ niŋ i ye drug dookuwo juubee, ka a fo minnu ye a arrest, wolu dammaa buka dookuwo ke de. Drug dookuwo ka stagesolu le soto. Niŋ minnu ye a arrest, i ka hand over dulaa doolu to, a ka taa scientific le, a ka taa, a ka stagesolu le soto. So basically, nte ŋa a je ko honorarium, a ɲanta ka Drug Squad la, niŋ i ye i la nominal role ɲiŋ juubee, a maŋ siyaa. I se a dundi i bee teema, moo bee ye benefit jee. Bari i maŋ wo ke de, director dammaa, walla under the leadership of the director general, i ye kodi baalu taa, i ye a dundi i faŋolu la accountsolu kono, i ye domondiŋ diŋ diŋ ne dii arresting officer la. You understand? You made mention of nepotism. Haa. And then can you shed light on nepotism? I am telling you, Mr. Atondi, I'll tell you for free. I worked with the Drug Law Enforcement Agency for 10 solid years. You understand? Drug Squad, i lafita jee enjoy la, be close to the management. Once you are close to the management, i be jee enjoy la. But once you are not close to the management, i te jee enjoy la. Can you imagine? Drug Squad, niŋ i ye a korosi, one person is the director of intelligence and investigation. One person is the director of drug demand and reduction. One person is the director of money laundering and, Atondi, asset recovery. One person is the director of treaty implementation unit. One person, wo le marata border postolu bee la at Drug Law Enforcement Agency. All entry borders in our country, airport, seaport, i ye naa Hamdallahi, moo kiliŋo. Hey, Mr. Fatty, police, when it comes to security, they are the fathers or they are the father of the entire security forces. Niŋ i ye a je ŋa wo fo i ye, security bee bota wolu le bala. I bee wuluuta naŋ wolu le bala. I nene te a je la, okay. Look at KMC, for instance. I ye command le soto, commissioner. Wo le marata Jiboro border la. Assalamu alaikum, baadiŋolu, komi n se moolu hakkee daani domandiŋ doroŋ, kabiriŋ tuma la miŋ na ŋa kuntu walla break sutuŋo ɲiŋ soto doroŋ, saayiŋ teŋ n ka a fo ali ye doroŋ ko n be muru la naŋ ka duŋ programme ɲiŋ kono. Abubacarr, kabiriŋ ŋa a mara ko kacaa ɲiŋ be daamiŋ, wo le ɲiŋ ti ko Drug Law Enforcement Agency la kacaa ɲiŋ kono. Kabiriŋ tuma la miŋ na ŋa i ɲininkaa ka a fo i ye faŋ ko, do you have regrets working for the National Drug Law Enforcement Agency? N ko i ye ko, Mr. Fati, nte Bubacarr FM Colley, I do not regret working with the Drug Law Enforcement Agency. N maŋ regret ka dookuwo ke i ye because I try to put the system in place. You understand? Pa, can you imagine? N maŋ regret because n ɲanta ka miŋ fo, ŋa wo fo jee le, you understand? Okay, shortly, janniŋ nte ka duŋ parliamentary race kono, i ye a loŋ i ye nte fayi mintoo le? Wasu, CRR North, a punishment center for the management of the Drug Law Enforcement Agency. Muŋ ne ye wo saabu? N na banku diiyaa kanoo ye, because n lafita ka a je ko system o ye taa ɲaama. I ye a loŋ n ko i ye ko nuŋ jaŋ koomanto, the management at Drug Squad or the leadership at Drug Squad is nepotic, is corrupt, is selfish, Mr. Tondi Fati. Look at it. Moo kiliŋo, i ye wo ke Director of Intelligence ti, aniŋ Director of Intelligence and Investigation aniŋ International Cooperation. Moo kiliŋo, i ye a ke Director of Drug, wo moo kiliŋo de, i ye a ke Director of Drug Demand and then, you know, Drug Demand and Reduction. Wo moo kiliŋo, i ye a ke Director of Asset Recovery and then Money Laundering. Ate wo moo kiliŋo, a keta Director of Treaty Implementation Unit, whatever. Ate wo moo kiliŋo is overseeing, not overseeing, is in charge of all the border posts in this country, all the entry border posts, seaport, airport, you know, Hamdallahi, Karang, border wo border, moo kiliŋo. What are you trying to tell us? Is that not corruption, Mr. Fati? Abubacarr, somebody might ask this question. Moo si a fo noo ko, muŋ ne ye a tinna at that juncture, ite maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ne ko i ye place ɲiŋ bula walla ko i resign? I ye a fo ko ɲinnu be taamandiroo ke kaŋ ɲaamiŋ, it's not favorable, walla ko a maŋ nte favor, walla ko nte ŋa a je ko a maŋ taa niŋ siloo la. Muŋ ne ye a saabu at that juncture, i maŋ resignation o seek? I ye a loŋ, Mr. Fati, nte janniŋ i ka resignation o foloo seek, you try to regulate the system while i be system o kono. Barack Obama ko, if you're not happy with the system, you lace up and join the system. You understand? N ka miŋ fo tubaabu ko, wo le mu Barack Obama ko niŋ i maŋ kontaani system o la, a ko i ye duŋ jee, i ye a regulate. N be system o kono le, as a lawyer, i ye n bondi Prosecution and Legal Affairs Unit, i ye n fayi wuloo kono, CRR North, wo le i la punishment center ti. I ko i taata jee le ka n punish. A ghost station, miŋ ye a loŋ ko moo te jee, i ye nte bondi jee le, nte Bubacarr kiliŋo. I ye nte query, query ne, query, I'm a senior officer, i te n charge noo la, i ye n query le, you understand, nte Bubacarr kiliŋo, i ye n samba child welfare le. Yeah, n maŋ a loŋ fo i ka understand baŋ. I did my best for the country and I did my best for the institution. You understand? Bari ŋa a je ko faŋo, ɲiŋ doo bi jee, ite dammaa te wo change ke noo la. Because decision makers wolu le ka wo change ke. Wo le ye a tinna, it also contributed ka tara in the National Assembly. Because ŋa a loŋ ne ko government department jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko i la staff wolu, they are really not enjoying. You understand? Nepotism bi jee, corruption bi jee, selfishness bi jee, you understand? But parliament can regulate some of those systems. Bubacarr, a si ke noo, i la ɲiŋ faŋo ye a tinna moo doolu be National Drug Law Enforcement Agency, surtout i la hierarchy, walla ko i la kundonkoo, a si ke noo wolu faŋo ye a fo Kombo Sam Colley, ali kana karte fayi Bubacarr FM Colley. Because niŋ ali ye karte fayi, i hakiloo be a kaŋ ko ɲiŋ dulaa i be bula la jee le nuŋ, pour ka a je ko ka moolu hakiloo bulandi, walla ko ka moolu la mind samba wo dinkiraa la. Bari niŋ i taata National Assembly, i buka tara i la tundoo dammaa ye jee de. I ka tara bankoo bee le ye jee. Aduŋ, ok, Kombo South la issue dammaa te tara taabuloo kaŋ at the National Assembly. Niŋ i ye a korosi, government departments wolu la issues wolu be tara jee le. Wo government department wolu kono, fo Kombo South koolu maŋ tara dookuwo la jee baŋ? Kombo South koolu miŋ be Drug Squad, n maŋ a miira a be dulaa, Sanyang, Jambanjelly, Tujereng, you know, Tanje, you know, i siyaata jee le. Gunjur, Drug Squad diŋolu siyaata. Drug Law Enforcement, are they not Gambians? Is Drug Law Enforcement Agency not a Gambian owned? Kombo South maŋ see soto Gambia la feŋolu. Karte fayoo kabiriŋ a banta, and then i ko i resigned from National Drug Law Enforcement Agency. Aduŋ Bubacarr mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko is a young Gambian, Gambia bankoo diŋo le miŋ ye a loŋ ko dindiŋo le. And then, n bee ŋa a loŋ ne fo you have a family to feed. Yes. Abubacarr FM Colley, what is next for you? Mr. Fatty, I have a career. You understand? I am called to bar as barrister and solicitor of the Supreme Court of the Gambia. All I need is ka n na pupillage complete to have my practicing certificate, ka practice as a lawyer. I must put something on the table. Anduŋ niŋ Ala sonta wo be sooneyaa la le. Career le be m bulu, n ka a fo Kombo South nkoolu ye, n ko i ye ko mecoo le be m bulu. You understand? So n na buloo drug squad ye, m maŋ regret, Pa. N si a fo i ye, Drug Law Enforcement Agency, a Senegalese soldier was one time arrested in this country, miŋ ye a loŋ ko a be transit la le ka bo naŋ Casamance ka taa main Senegal. A maŋ tara economic mandate faŋ kono. I ye a arrest from Jarra Soma, i ye a samba jaŋ, a tondi Banjulinding for detention. Guess what? Senegalese naata i ye a kamma jaŋ, i ye a samba, i naata a taa. I ko i ka taa prosecute Senegal. Wo arresting officer kono, moo ti jaŋ minnu taata jee ka taa testify wo la. While niŋ i ye n na Gambia dindiŋolu muta jaŋ with drugs, you know, wolu doolu fo i ka paralyze smile too. Is that fair? Is that not corruption? Hey, Pa, Adama Barrow has to look into the leadership of Drug Law Enforcement Agency. And I will also make this very clear. Ŋa tipo fo soto le, ŋa a loŋ ne ko i be bula la n nooma le. But any allegation you cook against me after these revelations, m be pareeriŋ. So meaning ko, i ye a kalamuta. They can do anything. Okay. I si n plant noo n na motoo kono le, just to stain me. I am telling you. So probably itolu faŋo ka wo le ke moo la because, you know, because i ka a fo ko i si i stain noo le. In doing so, i be muŋ ne miira kaŋ, muŋ ne si ke noo exactly? Yeah, i ye a loŋ wo mu miiroo le ti. Yeah, wo mu miiroo le ti. Of course, yes, because n ka a fo le puru lamoyilaalu ye i lamoyi. Sorry, this is drug issue. And then siiɲaa jamaa ntolu miŋ ye a loŋ ne faŋ ko m maŋ dookuwo ke National Drug Law Enforcement Agency. Okay. N ka a moyi ko i ka naa i ka ɲaamoo bula moolu la jiboo kono, walla ko i taa drogue taa muŋ ne, i ye a maaboo i la buŋo kono, puru ka a je ko i na investigation, niŋ i ye a tara jee doroŋ, i ye a fo ko ŋa ɲiŋ drogue, kaari le muta kaari bulu. So in saying so, a ka munta ko these are some of the things miŋ ye a loŋ ko National Drug Law Enforcement Agency ka wolu le ke. N ka miŋ fo i ye, n na foroo to, n ko i ye ko jaŋ, the operatives are very good operatives. N ŋa wo fo i ye jaŋ ne. N ko i ye ko drug squad la problem ti, wo le i la leadership problem ti. Okay. Anduŋ duniyaa bee ye a loŋ ne. Biriŋ 2016, wo le ye a tinna ɲiŋ security sector reform is all a sham. In fact, it's all bogus. Security sector reform, biriŋ 2016, moo kiliŋo ye tara place kiliŋo to. You have about eight lawyers and four to five potential lawyers in that institution. I maŋ wolu muta feŋ ti. Even legal opinion, simple legal opinion, i te a dii la wolu la, i ka wolu bypass. Biriŋ 2016, Jammeh taata. I ko i service chiefsolu ye i bee faliŋ. Ɲiŋ muŋ na doolu, service kundaa doolu la keebaa doolu maŋ faliŋ? Why? Security sector reform, fo i ye a mara tooɲaa le wo ti. So, nte, I will not tell you ko, walla n te a fo noo la ko, i ye a understand ne, drug squadolu ka wo ke le, i ye a understand ne. But for one thing I know, n ŋa ɲiŋ allegation o miŋ dii, mind you, they can go any level. Niŋ n ko they, m maŋ a fo i la junior officer. But those on top can do anything, ka a je ko ka n stain. So puru saama niŋ kuu fintita naŋ, moolu si a loŋ ko n ŋa ɲiŋ fo jaŋ. So probably you might be at risk. This is what I'm saying. And moo wo moo ye nte loŋ, they know that I am a very decent citizen. Yes, and then n ka miŋ wo miŋ je, wo le n na bankoo ti aniŋ the Gambia. Kabiriŋ ite be dookuwo la National Drug Law Enforcement Agency, a ka munta ko i ka miŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti ko kabiriŋ i be dookuwo la jee, i ye a try le ka system o ɲiŋ faliŋ. Regulate. Yeah. Ka system o ɲiŋ walla ko ka kuwo doolu tilindi. Ka a tilindi, haa. But a ka munta ko moolu miŋ ye a loŋ ko i be santo, wolu le ye a try nuŋ ka i frustrate. Basically, a be wo ɲaama. Because n ka wo le fo i ye, wo moo doolu selfish ta le, wolu doolu buka bankoo je. I ka i la jifoolu le je, i ye a understand, aniŋ i la palaasoolu. I ye a understand? Because nte ŋa miŋ, a starta nuŋ ɲaadii le? N ka safeeroo ke n na statusolu to le. N ka safeeroo ke n na status. N ko Gambia has a long way to go. I ye a understand? Because there are people, moolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko i maŋ makaamoolu soto, i be palaasoolu mara kaŋ. Moo ye wo screenshot, a ye wo send drug squad la management ye. Okay. I la boss ye wo je, a ko m be ate la, m maŋ tere, m be ate la, a ko i ye n query. Query, i te nte charge noo la, m maŋ ke junior officer, m mu senior officer le. I ye n query, within 24 hours, I should react to that query. Niŋ i ko jaŋ query to a layman, moo miŋ ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, i ɲanta a faham la le i ka miŋ fo query. Wo le ko n na wo safeeroo ɲiŋ, aniŋ sartoolu maŋ taa. Okay. Civil service la sartoolu maŋ taa. I ye a understand? So, i ko puru i ye nte punish wo kaŋ. Okay. Bari janniŋ i be punish la a kaŋ, nte ɲanta safeeroo ke la ka a yitandi ko muŋ ne ye a tinna i te nte punish la wo kaŋ. N ŋa i reply, n ko i ye ko n na fundamental rights le, anduŋ n be bankoo la kuwolu to. So, wolu fanaŋ ye luwaa fo n ɲe, n ŋa luwaa miŋ tiɲaa, i maŋ luwaa fo n ɲe nuŋ. M maŋ a loŋ fo i ka a je le baŋ, n ŋa PMO copy, n ŋa Human Rights copy, n ŋa Ombudsman wolu bee copy wo la. N ŋa Ministry of Interior copy. Ministry of Interior ko n ŋa a handle internally. Bari wo internally, they abuse their powers. I ko i ye nte le fayi wuloo kono. Wasu n taata. Boy, nte ŋa bankoo kanu le de, Mister Fatty de. N si n foɲo noo le. Because m be a fo la ko I have a career. Bari m maŋ foɲo, n taata Wasu. M be nuŋ Wasu, m be jee wo le to teŋ de, Wasu as a station officer. GO station miŋ ye a loŋ ko i buka ɲaamaseeroo taa. Drogoolu bi jaŋ. Kombo jaŋ. I ye a understand? In fact, i ye nte la area of specialization juubee. I am a legal-minded person. M be prosecution ne, n ŋa jee le loŋ. I ye n fayi Wasu. I will tell you one thing. N ka a fo i ye ko drug squad moo kiliŋo marata border postolu bee la. Do you know that drug squad operatives on the ground are not allowed to operate within the Senegambia area? I ye wo loŋ ne? Cocaine huboo be daamiŋ. Hey, Barrow, I think it's time for Barrow to look into the leadership of Drug Law Enforcement Agency. Fo moo si a fo noo ko National Drug Law Enforcement Agency, i be a kata kaŋ, because at any given time, walla ko lookuŋo be ka taa i faa, walla ko tili saba, naani, luulu be ka sii, i maŋ a fo i ko i ye ɲiŋ ɲaama jamaa muta jaŋ, walla ko i ye drogue kaari muta jaŋ, walla ko i ye drogue kaari muta jaŋ. Wo le ye a tinna diyaamoo starting ko i la dindiŋolu be a kata kaŋ baake le, but they are not motivated. 95% of the employees of Drug Law Enforcement Agency are not happy with the management at that place. I will tell you that for free. Okay. Let's look at the National Assembly. Okay. Kabiriŋ election o ɲiŋ banta, what type of a National Assembly are you foreseeing in the sixth legislation? Mr. Fati, honestly, ŋa a juubee doroŋ a be miŋ bi naa la, because the thing is, moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko I feel ko they are competent. Moolu fanaŋ bi jee le ŋa a feel ko wolu i taata jee le by chance. Because niŋ i ye a juubee swearing faŋo, a koleyaata moo, parliamentarian o bi jee ka i swear. Ka i swear, ka a fo i ye a fo, a koleyaata i bulu. Luwaa bukoo duŋ ka jee Angale kaŋo ka fo jee. Safeeroo bee mu Angale kaŋo le ti. So wo niŋ muŋ luwaa siifaalu le bi naa la, walla decision siifaa ɲaadii le bi naa la, wo mu miirataa le ti. Bari niŋ i ye a juubee also from the positive side, i ka a je ko moo doolu fanaŋ bi jee, you know, it's like londoo be i bulu le, you know, but then ŋa moo empty riŋ jamaa baalu le fanaŋ je jee nak, to be honest. So, ɲiŋ kaŋ. The swearing in ceremony, moo jamaa ye question mark soto over some parliamentarians ka a fo ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la doroŋ yes, yes parliament, walla ko doolu be a fo la ko a rubber stamp parliamentarian. Wolu be ke la wolu ti jee. Fo i maŋ a miira ko a be kummaa la saayiŋ Gambia bankoo diŋolu ye moolu scrutinize beteke, puru ka a je ko m be moo siifaa jamaa le samba la député buŋo to. I could remember, Bubacarr FM Colley said, ate be a prefer la nuŋ faŋ, moo wo moo bi taa député buŋo to, a ye taa as an independent candidate. Fo i maŋ a miira ko, walla ko ɲiŋ ne be ke la loo dulaa ti saayiŋ puru ka a je ko moo wo moo bi taa jee a ye ke independent candidate, i si a je ko party line te semboo dii la moo la puru ka a je ko ka taa député buŋo. I maŋ a je a datita naŋ. There is a parliamentarian miŋ naata on the independent ticket, a maŋ meya ko haa, fo ate be NPP le baŋ or something. I understand? So i ka a je ko, ŋa a fo ɲaamiŋ, député, they are very, it's like i la mind sol bee ka tara i la party agenda sol le kaŋ. Wo maŋ taa ɲiŋ bankoo samba la de, Mr. Fati de. Party la agenda against bankoo la agenda. Mr. Fati, a maŋ tara n na député buŋo samba la hani domondiŋ. Niŋ i smart ta baake, i ka parliamentary la session olu juubee, i ka a je ko party faasaa ka ke jee baake le. Yeah, wo le ye a tinna nte la jeeroo to, m maŋ a loŋ ɲiŋ be faliŋ noo la ɲaadii le. Bari moo wo moo ka naa député buŋo to as independent candidate, a be beteyaa la baake. I be a je la wolu te sila la ka feŋ fo mansa ye. Niŋ mansa maŋ taa siloo la, i be a fo la i maŋ taa siloo la. I be happy la ka mansa scrutinize. Fo ite ye a miira ko NPP député, sorry to tell you this, a be lafi la ka government institution o scrutinize, ka a la oversight function using power daŋo to. A be koleyaa la le de. Niŋ i maŋ tooɲaa fo, i be kuu le fo la miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Bari independent a tondi candidate olu, ite wo, miŋ ye a loŋ ko a genuine ta, ate wo je la. Miŋ ye bankoo favour, a be wo le je la, miŋ maŋ bankoo favour, a te a je la. Yeah. Bari ɲiŋ ŋa duwaa kayiroo la rek. Bubacarr, nataaloolu funtita, and then Bubacarr was seen at an event. Daa miŋ ye a loŋ ne ko moo jamaa ye a associate ko United Democratic Party, UDP la beŋo le. And then moo jamaa ye Bubacarr FM Colley je. Doolu ye a fo faŋ ko Bubacarr FM Colley moo le ti miŋ ye a loŋ ko he's trying to switch his allegiance as an independent candidate ka taa United Democratic Party. FM fele siiriŋ ɲaatiliŋo. FM, muŋ ne ye ɲiŋ noo? N si a fo moolu ye ko aniŋ n na supporters olu, aniŋ minnu fanaŋ ka n juubee, hani i buka n support, n si a fo i ye ko nte, I am independent, and I am still independent. Okay. Nte ŋa a je le ko kabiriŋ n loota as an independent candidate, moolu be party doolu to le, carte dii n na, and i maŋ a fee, because they believe that I am competent. Okay, niŋ i ye Kombo South juubee n na by-election o, muŋ ne faŋo ye n samba by-election o la? Moo le be wo siiraŋo to, a ye siiraŋo bula. A ko a ka taa députéyaa ɲinoo la. A maŋ députéyaa soto saayiŋ, a ko a ka moo doo le sembentuyaa, wo ye naa loo. I understand? Bari wo fanaŋ ye aside, i ye naa juubee UDP ye moo miŋ tomboŋ, Mr. Boto Bojang. Ŋa Boto loŋ, a maŋ ke bii ti de, aduŋ n niŋ a ye ɲoo loŋ banku dookuwo le kono. Nene ŋa a fo i ye nuŋ jaŋ saaɲandiŋolu, i nene ye i muta nuŋ, fo i ye samba, i lafita i ye saaɲandiŋolu miŋ prosecute. Nte ŋa n na own GoFundMe create le puru ka i maakoyi lawyer to aniŋ legal fees to. I understand? Aniŋ ka i direct to the proper lawyer, yeah. I understand? So nte la own GoFundMe, kabiriŋ n pareeta a la, n ka Tamba Faal saaɲaŋ, wo le n na contact person, ate is in the UK diaspora. So kabiriŋ ŋa ate contact, itolu fanaŋ naata a tandi n na ko saaɲankoolu miŋ be diaspora, ko n niŋ Boto ye ɲoo je, n niŋ Boto ye diyaamu. So nte niŋ Boto ye ɲoo loŋ wo le to. I ye lawyer foloo miŋ taa, n ko i ye, wo maŋ nte kuŋo muta. N ye direct lawyer miŋ yaa, i taata wo lawyer le yaa. So n niŋ Boto, n niŋ a ye ɲoo loŋ wo banku dookuwo le to. I understand? That aside, n naata a loŋ ko fanaŋ Boto a ye community dookuwo ke baake le. A ye a maa CCF le, a ye CCF, a ye dookuu baa ke jee le, aniŋ Boto a ye HTC certificate le soto. So n ka a je ko Boto le competent ta than the other candidate ɲiŋ ti. Secondly, UDP nkoolu le foloo ye candidate o ɲiŋ taa naŋ from a compound in Sanyang. NPP nkoolu ye Kombo bee tu jee, ye Farato tu jee, ye Jambanjel tu jee, ye Tujereŋ tu jee, ye Tanje tu jee, ka taa the same compound, ka moo kiliŋo bondi naŋ jee. Bari maybe wo faŋo maŋ kummaayaa. Bari niŋ i ye i dammaalu juubee, i be a loŋ na ko Boto le competenta. Wo le ye a tinna ŋa Boto endorse and wo le ye a tinna ŋa a support. So, m buka a support ka a fo ko a be UDP le, hani nte ɲaa maŋ tara wo je kaŋ. Nte ŋa a je ko niŋ Boto taata, Boto le be m bo la, kaatu woodoŋolu ko i faata nuŋ wo palaasoo la le, i lafita palaasi doolu la, i maŋ wo palaasoo soto, i lafita ŋa a dii i la kotenke. Anduŋ kabiriŋ i ye wo palaasoo bula, i ye m fondi, i ye a loŋ ko i ye m fondi million jamaa le la, Brikama Area Council, because millionolu ɲanta naa la le, pour counciloo ɲanta ka miŋ use ka i la wardsolu develop. M maŋ naa wo soto because a ye wo bula le. In the first place, niŋ ate maŋ jee bula nuŋ, tenuŋ nuŋ by-election te ke noo la. NPP te a fo la noo ko ntolu maŋ candidate soto nuŋ, apart from that person. So, wo le ye a tinna nte ŋa Boto endorse, anduŋ ŋa a je ko Boto is the most competent one. Anduŋ Kombo South, niŋ moo wo moo naata ka loo, nte ŋa a je ko ite, you are the most competent one, irrespective of i be political party miŋ to. Hani i be NPP, niŋ NPP ye moo fee naŋ miŋ ye a loŋ ko he was more competent than Boto, I would have supported that fellow. Moo doolu, fo i maŋ a loŋ, Abubacarr, i maŋ a loŋ faŋo ko moo doolu faŋo be Kombo South, walla ko saaɲaŋ walla minnu ka a fo faŋo ko janniŋ faŋo Abubacarr be Boto endorse la, ate faŋo ɲanta ka contest le pour ka a je ko wo palaasoo ɲini. Yeah, moo doolu ye wo fo le. Bari ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ, Mister Fatty, it's like, ŋa a je ko nte, I'll be more instrumental at the National Assembly than fenkoo, that on the, as a councillor. As a councillor in the whatever, in the council or whatever. You understand? Then nte m be instrumental National Assembly le baake. Secondly, niŋ i ye a juubee, campaign maŋ diyaa, campaign is expensive, yeah. Yeah, kodoo miŋ bota m bulu ɲiŋ campaign la, a siyaata baake le, you understand? Then m maŋ tara fanaŋ haraba haraba kaŋ palaasi ɲinoo la, no. Nte, I have a vision and I have a dream. You understand? And then ŋa believe le ko the right, you know, place, walla palaasi kendoo wo dulaa, wo le mu député buŋo faŋo ti. Député buŋo, bankoo la luwaalu ka bo naŋ wo le to. So ŋa a je ko niŋ luwaalu bi naa la n na moolu ye le, luwaalu miŋ ye a loŋ ko a be n na environment o protect la. A be n na natural resource o protect la, n na black sand miŋ be Sanyang, aniŋ n na black sand miŋ be Tujereng. You understand? A be Kombo diŋolu protect la. Bubacarr FM Colley ye National Drug Law Enforcement Agency drug squad a ye a allege. Bubacarr la funding bota muntoo le? Niŋ National Drug Law Enforcement Agency fanaŋ ko Bubacarr FM Colley na kodoo le suuɲaa, a taata ka a la campaign o sponsor, i be react la ɲaadi? Moolu ye nte la GoFundMe je le. Yaa, niŋ i ye a fo fanaŋ, n te surprise la, saayiŋ saayiŋ teŋ niŋ i ye a fo. No, n te surprise la baaboo to. Muŋ ka a fo baaboo to, a tondi Fati. Fati, saayiŋ saayiŋ niŋ wo fota de, n te surprise la. Bari kaatu ite ye a moyi nte ka kumakaŋolu miŋ fo jaŋ. Wo kumakaŋolu a te diyaa la tulu jamaa le de. So, wo tulu jamaa ɲiŋ, aniŋ feŋ wo feŋ si naa noo le. Bari wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ fo, ŋa disclaimer, ŋa clarify jaŋ. N ko i ko siniŋ saama, ali se kuu wo kuu moyi noo le against me. I se m plant noo le, i se kuwolu bee ke noo le, bari n si a fo i ye ko n fanaŋ be pareeriŋ. So I won't be surprised. Because niŋ i ye a je nte ŋa GoFundMe soolu create le, ŋa a loŋ ne ko niŋ wo fota, i be moolu je la minnu be a fo la ko ntolu le ŋa Bubacarr ŋa a maakoyi le, ŋa a maakoyi teŋ ne, ŋa a maakoyi teŋ ne, ŋa a maakoyi teŋ ne. I be wo moolu fanaŋ je la. To be specific, funding bota mintoo? To different individuals, to be honest, and myself. Boto, nte, I have friends in the diaspora, tubaaboolu. Moo wo moo ye nte loŋ jaŋ Banjul, i ye n niŋ tubaaboolu le loŋ. Aniŋ mooroo jaŋ mu i ye le ti saayiŋ. No, a je, n faŋo loŋ. Yoo, assalamu alaikum. M baadiŋolu, komi ŋa moolu hakkoo daani kotenke doroŋ, kabiriŋ tuma la miŋ na ŋa wo kuntu sutuŋo ɲiŋ soto kotenke doroŋ, walla ko break soto domandiŋ doroŋ, saayiŋ teŋ m be continue la kacaa ɲiŋ na le. Bubacarr, ŋa a mara ko m be daamiŋ wo le ɲiŋ ti ko funding ɲiŋ bota mintoo le, and then i be a yitandi kaŋ ko ite la funds ɲiŋ a bota mintoo le pour ka a je ke la. Haa, n ka wo le fo i ye, Mister Fatty, i ko, you know, i ko le niŋ Drug Squad ye ɲininkaaroo ke, niŋ Drug Squad ye allegation ko ŋa i la kudoolu suuɲaa. Exactly. Niŋ i be je le, n ko i ye ko nte de, a te ke la n ye surprise ti. You understand? Because ŋa a fo i ye nuŋ jaŋ ne ko, you know, hani n na motoo, hani i se n plant noo le faŋ, n ko i ye ko wo bee se ke noo le, you know, because ŋa kumakaŋolu miŋ fo jaŋ, ŋa a naata diyaa la tuloo jamaa le, you know. But moo wo moo fo i ye, a be a faŋ ne jele la doroŋ. Moo wo moo fo i ye, a be ke la faŋ jelelaa le ti. Because moolu minnu ye nte maakoyi, i be a je la wolu le faŋo be finti la naŋ. N ko i ye moo jamaa baalu le maakoyi. Paa, n ko i ye moo wo moo ye nte loŋ, i ye n niŋ tubaaboolu le loŋ, n niŋ tubaaboolu connect baake le, you know. Because n ka dookuwo ke Belgian organisation le, like, voluntary dookuwo. Pulli the Gambia, I am their focal person in the Gambia. So, wo ye a tinna ŋa n niŋ Belgian jamaalu le ɲoo loŋ, and wolu kono jamaalu le maakoyi fanaŋ. You understand? Gambia jaŋ faŋo, moolu bi jaŋ ne, n na own community, miŋ ye a loŋ ko i ye n maakoyi. Doolu ye n maakoyi motoolu la, you understand? Doolu ka n je aside, i ka n, you know, i ka domandiŋ dii n na ka a lafaa campaign kaŋ, bari i maŋ a ke feŋ kamma, walla they want a favor in return, no. Because i ye a feel le ko, if I am there, you know, it's like I'll be there for the entire country. Anduŋ niŋ n bi jee, n be changes jamaa baa le ke la jee, you know. Abubacarr, m be deviate la domandiŋ, Kombo South aniŋ National Drug Law Enforcement Agency, bari Gambia kuwo le mu. President Adama Barrow a ye Fabakary Tombong Jatta appoint aniŋ Honorable Seedy Njie. Kabiriŋ ɲiŋ appointment ɲiŋ keta, you as a Gambian, ite ye a receive ɲaadii le? Nte, I as a Gambian, Mister Fatty, that's, I as a Gambian, well, ŋa a je ko moo jamaa le ye a frown. Anduŋ nte fanaŋ be moolu kono le miŋ ye a frown. You understand? Because nte la jeeroo to, Fabakary Tombong aniŋ Seedy Njie, nte la jeeroo to, that's my opinion. Ŋa a je ko pour i ye tara bankoo la interest jee, a be koleyaa la le. I be tara Barrow la interest le jee. Wo le la n ka ɲiŋ partisan politics miŋ fo i ye rek, ŋa a juubee, ŋa a narrow down, ŋa a juubee. N ko i ye ko nte dammaa dammaa, moo wo moo duŋ na parliament, i ɲanta naa la as an independent candidate. Nte faŋo la jeeroo to, moo wo moo bi naa parliament as a speaker, i fanaŋ ɲanta ke la own, you know, comme moolu ka huru hara ɲaameŋ. Nomination, i maŋ ɲaŋ na ka moo nominate faŋ ka duŋ parliament o kono. Moro, parliament o tambita wo ye ne, nte la jeeroo to. Yeah. Abubacarr, fo i maŋ a miira ko, because you are a legal minded person. I ye luwaa le karaŋ. Fo i maŋ a miira ko luwaa le ɲiŋ ɲanta faliŋ na? Because bari niŋ luwaa ko i ye ko president o ye moo tomboŋ, a maŋ a fo i ye ko moo ɲaadii i ɲanta wo le tomboŋ na. Fo i maŋ a miira ko wo luwaa le ɲanta faliŋ na pour ka a je ko a ye a define faŋ moo siifaa ɲaadii le ɲanta tomboŋ? I nene n ɲininkaa jaŋ ne about the draft constitution, n ko i ye ko ŋa a support le, because n ko i ye ko luwaa le ɲanta faliŋ na le. Gambia la luwaa le miŋ ɲanta faliŋ na, wo le danta a la. Niŋ i taata to the Drug Control Act faŋ, i ka a tara ko luwaa siifaalu bi jee faŋ, you won't believe it. You understand? Niŋ i taata, you know, so many acts olu kono, you know, Gambia la feŋ jamaa le ɲanta ka faliŋ. N na jeeroo to, a bee ɲanta ka faliŋ. Wo le la n ko i ye ko, i ye a loŋ niŋ n ko i ye ko, nte la jeeroo to faŋo, speaker maŋ ɲaŋ na ka nominate. Niŋ ŋa wo fo i ye, meaning, luwaa le bi jee miŋ ye a ke. So, luwaa le ɲiŋ ɲanta faliŋ na, so nte la jeeroo to luwaa le ɲanta faliŋ na. So to be specific, Fabakary Tombong Jatta aniŋ Seedy Njie, muŋ ne ye a tinna ite ye a feel ko President Barrow maŋ ɲaŋ na i ke tomboŋ? A la friends olu le mu i ti. A juubee rek. Prior to a be i nominate kaŋ, wolu mu a la moolu le ti. Aniŋ Lang, is it Lang, Kebba Lang Fofana. Wolu bee mu a la moolu le ti. So ite ye a expect ɲaadii le ko a tondi Fabakary niŋ Seedy Njie to go against Barrow? Ite be wo expect kaŋ? Nte de maŋ tara a expect kaŋ. So wo le ye a tinna ŋa a je ko they are not the right people to be there. Probably moo jamaa ye miŋ yitandi faŋ, wo le ɲiŋ ti ko ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ne ko i ye Gambia bula nuŋ koleyaa kuwolu le kono. Because the state of emergency, jamaa ye a fo Fabakary Tombong Jatta le ye a institute, walla ko ate le ye a sembentuyaa jaŋ. And also Seedy Njie ko, a ko President Barrow te kalindi la jaŋ faŋ. After kabiriŋ Gambia bankoo diŋolu ye karte fayi President Adama Barrow in 2016. So moo jamaa ye a fo faŋ ko wo le ye a saabu itolu maŋ lafi ɲiŋ moo fuloolu President Adama Barrow ye appoint pour ka ɲiŋ place o dii. Bari saayiŋ wo moo kiliŋolu le niŋ Barrow mu friends olu ti. Fo wo moo kiliŋolu le niŋ Barrow maŋ tara friendship la. Barrow fanaŋ ye a je ko wo moo kiliŋolu le banta, so a ye wo moo kiliŋolu ke jee. So nte la jeeroo to, n ka miŋ fo, in summation, they are not the right people to be there. Barrow maŋ ɲaŋ na ka wolu nominate i ye tara jee. Wolu maŋ ke moolu ti a ɲanta ka minnu nominate. Niŋ a be moo nominate la, Gambia kanoo baa to, i ɲanta ke la neutral moolu le ti, moolu minnu ye a loŋ ko i be tara la bankoo le, i te tara la moo kuŋo ye jee. Last week, President Adama Barrow ye a la cabinet ɲiŋ tomboŋ. Haa. And then ŋa a je falindiroolu keta dulaa doolu to. Dulaa doolu to faŋo ye a loŋ ko moo kiliŋolu a ye wolu le maintain. Kabiriŋ i ye cabinet ɲiŋ je, walla ko i ye a la cabinet kutoo ɲiŋ je, i ye a receive ɲaadii? Nte, a maŋ kuyaa n ye de. Because nte lafita nuŋ cabinet ye faliŋ juuna. Haa, n lafita cabinet ye faliŋ juuna. But hani bii moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko nte dammaa n lafita i ye faliŋ de. Haa, n lafita moolu ye faliŋ, anduŋ n lafita a ye jiinaŋ koteke ka a samba to government institution olu to. Moro, airport maŋ tara taa kaŋ ɲaama. Ibrahima El Dampha la issue ye a moyi. Sorry, before m be futa la institution olu to. Haa. Ŋa ɲiŋ conclude foloo. I ko i ye a feel ko moo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko a ye appoint still. Wolu bi jee still, i maŋ ɲaŋ na tara jee. To be specific, jamaa le wo moo? The health minister. Dr. Amadou Samateh. Yes, nte, I am not happy with the health minister. Senegal jaŋ, moo faata Leebo. Senegalese naata ye press conference dii wo la, ka i la sunoo tandi wo la. Wo jelu le ka ke na Gambia lopitaanoo to jaŋ? I ka taa lopitaanoo to, i buka booroolu soto. How many allegations ŋa wolu le receive jaŋ about, you know, COVID funds wolu dunta jaŋ, finta jaŋ, m buka feŋ je lopitaanoo to, Moro. Apart from Dr. Amadou Samateh, i ye jamaa le fanaŋ je miŋ ye a loŋ ko i ye a feel ko wo President Adama Barrow maŋ ɲaŋ na reappoint? The education minister fanaŋ. Claude Nyennah Cole. Yes, I am not happy with him. Last time, is it grade 9 or grade 12? I maŋ i la exam sit noo. Wo dammaa dammaa is a ground puru ate ye resign. Niŋ a be a ɲaama. In the Western world, moo doolu be resign na le based on some of those things. You understand? I ye n na education system fanaŋ juubee. Still, n ka a moyi le schoololu bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko siiraŋolu ka ke i bulu problemolu ti. Ite, you call yourself a minister. Wo bee te la i la, under your watch. Hani bii wolu doolu be wine and dine kaŋ with the executive. Apart from those two, do you have any other person? Yeah, probably jaŋ on the spot jaŋ n na mind te doolu maa la, you know. Yeah. Moo jamaa ye i buloo coodi Ahmad N.K. Bah la, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka a la place maintain. Do you also have the same belief? The same belief. N ko, wo kiliŋo le de. But ate taa, I am not surprised Barrow be a maintain kaŋ. Ŋa taa, ŋa back to the parliament. How many seats le be a bulu in the National Assembly? Four, five. This is what I'm saying. So, wo la taa maŋ nte, a la taabaliyaa maŋ n surprise. Politics at work. Politics at its best. So, n maŋ surprise. The new ones, moolu miŋ ye a loŋ ne ko a ye tomboŋ kuta ke. Do you have any individual miŋ ye a loŋ ko i ye a feel ko President Adama Barrow ye a appoint le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka a appoint? Nte maŋ ɲiŋ moolu meŋ bee loŋ. I ye a understand ne, meŋ bee loŋ. Bari ŋa moo kiliŋ loŋ, wo la appointment o ye n kontaani ne. I ye a understand ne, wo leŋ Per Gomez. Gomez, yeah. Higher education, a ye n kontaani baake le. Though nte nene a maŋ interact, but ŋa friends olu soto le minnu niŋ a interacta, i ye a je ko maanoo ɲiŋ, i jikoo soto le ko maanoo ɲiŋ, you know, a be impact ke la jee le, you know. Moo doolu, some ministers are appointed miŋ ye a loŋ ko fields to miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i la field ti faŋ. Moo jamaa le ye i ɲaa kuyaa wo la. I ko Sabally, ate keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a appoint as the Minister of Agriculture. Anduŋ ate moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye nursing le study. Jamaa baa ye a fo faŋ ko President Adama Barrow ɲanta moolu le tomboŋ na miŋ ye a loŋ ne ko, i ye moo tomboŋ, i ye a naati field to miŋ ye a loŋ ko a ye wo le study. That's correct. I entirely agree on that. Moo wo moo ye wo criticism siifaa ke, i si a loŋ ko it's a proper one, it's a proper one. Hey, moo feŋo dii moo la miŋ ɲanta a to. I ye a understand? Okay, niŋ ite ye kapintaa bondi, i ko i ye a ke IGP le ti, for instance. Wo be muŋ ne loŋ na policing to? Bari i ye polisoo faŋo bondi polisiyaa kono, i ye a ke IGP ti, wo le be, kuwolu bi taa la wo le ɲaama. M maŋ a loŋ fo i ye a understand. But then, nte, a maŋ n surprise in this government, i ye a understand. Yeah, niŋ i ye a korosi, nte be nuŋ daameŋ, ko n ka a fo i ye ɲaameŋ, Drugs Law Enforcement Agency, you have about eight lawyers and four potential lawyers, wolu bi jee, i maŋ ke jee feŋ ti. I ye a understand ne? You have those on top, minnu ye a loŋ ko faŋo moyi loolu, you know. I bari ŋa a fo wo ɲaama. So, a buka n surprise, you know. I ko next parliamentary elections, i be contest la le. Inshallah Rabbi. Are you limiting yourself to parliamentary elections? Walla ko Bubacarr F.M. Colley ye ambition soto puru ka a je faŋ ko ka contest as the president of this country? 5 years be jamfariŋ ne, Mr. Fatty de. Moo maŋ a loŋ 5 years be miŋ fee la naŋ de. But for saayiŋ kaŋ, n ɲaa be looriŋ National Assembly to koteke. Bari niŋ system o falinta, i ye a understand ne, ŋa a je ko, you know, Kombo Sound kuwolu sawoo i be a soto kaŋ, probably I will not even, you know, come again. But niŋ ŋa a korosi kuwolu be ɲaameŋ, a be pasisiriŋ, I will still come. You want to maintain yourself in politics. Do you have plans in establishing your own political party? Not anytime soon. Not anytime soon. It's possible, but n maŋ tara ka wolu foresee for now. Generally, for now. Bari a ka munta ko waatoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a be n bulu a maŋ siyaa baake. And then n si a fo doroŋ ko Bubacarr F.M. Colley, you are home, i be yaa le. Because, comme i ye a fo ɲaameŋ, LSTV 1 le keta the first platform ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dii la kabiriŋ i be duŋ kaŋ politikoo kono. So ŋa a mara ko n si a fo, ntolu fanaŋ si a fo ko you are home, i be i la suwo le kono, ŋa a mara ko ɲiŋ te ke la n na programme labaŋo ti. Niŋ a tara ko i ye advice soto, generally i be lafi la ka miŋ dii the people of Kombo South la, Gambia bankoo diŋolu in general, muŋ ne be ke la i la advice? Miŋ be ke la n na advice ti, n be a fo la i ye ko niŋ n murunta ka kartee dii koteke, n kana kartee dii based on partisan politics. Ŋa wo fo n faŋ ne. Because partisan politics a te n samba la dulaa to. A be n tardendi la le doroŋ, a be n tardendi la le doroŋ. Ite ye moo je ne i ɲaato, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ a maŋ competent, a te kuu bo la n kaŋ, i ye kartee dii a la. Woto niŋ n be toora wo toora kono, n si a tooroo taa ɲoo kaŋ, niŋ n buka wo je, bari n ka Gambia le je, ali ŋa kartee dii moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko, ŋa a loŋ n maŋ tara kartee fee la time kono, bari ŋa a loŋ ne ko in the next 10 months, you know, council election bi naa la le. Council election, party wo party ye moo wo moo fee naŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ competent, n be a fo la ali ye, ali kana kartee dii a la. Irrespective of a bota NPP le wo, a bota UDP le wo, a bota, you know, GDC le wo, a bota, you know, whatever le wo, niŋ moo naata ali kaŋ, moo miŋ ye a loŋ ko ali ye a loŋ ko ɲiŋ te i bo la, ali ka Gambia je, niŋ ŋa Gambia je, n be a fo la Gambia diŋolu bee ko, ali ŋa Gambia je, ali ŋa paree ka faa Gambia ye. Niŋ n pareeta ka faa Gambia ye, Gambia be taa la ɲaato le. America keta le ko America, a maŋ ke ko bii le jee keta America ti de, i mama wolu le ye a dookuu. Niŋ n fanaŋ lafita saama Gambia ye tara ɲaa wo ɲaa to, woto ŋa Gambia je. I ye a faham le, Paa. Bari niŋ n maŋ Gambia je rek, you know, n na ɲaato taa be koleyaa la le. Niŋ i ye Gambia juubee aniŋ country miŋ ye independence soto ɲoo la, wo countriesolu be taa kaŋ ne. Senegal jamfa ntolu ɲaato baake le de. Yeah. Bari Gambia, muŋ ne ntolu la problemoo ti? 2 million people, hani fo saayiŋ ntolu be bataariŋ, you know, bari muŋ ne ye a tinna, n ka moolu le soto dulaa to, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ fahamuroo ke, moolu miŋ ye a loŋ ko i clueless-ta. So long wo continue-ta, wo be continue la le. N be a fo la, i ye n ɲininkaa nuŋ, a tondi, sorry again. Barrow la reshuffling of the cabinet. N be a fo la a ye ko fanaŋ, a kana daŋ wo to de, a ye jii naŋ to government departments. Okay. Because government department olu, moolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko they are clueless, they are selfish, you understand, they are corrupt, they are nepotic. A ye jii naŋ wolu to, a ye flush. Niŋ a maŋ wo ke, a la mansakundaa, I am sorry for him in the next 5 years. But niŋ a ka i juubee wo ɲaama, feŋ wo feŋ diyaata i ye, i be a ke la. Biriŋ 2016, ite ko security sector reform. 2016, service heads olu bee, Yahya Jammeh time, i ko i ye wolu bee bondi le. Moo doolu bi jee hani fo saayiŋ i bi jee i ɲaa be la. Wolu ka muŋ ne ke jee? Anduŋ moolu be wolu la department o miŋ ye a loŋ ko wolu, they are more competent than those people. You understand? I ka kuwolu moyi department o miŋ ye a loŋ ko ite faŋo tuloolu ka wolu bee moyi, i be siiriŋ, i be i juubee kaŋ. So long a ye Gambia bula wo ɲaama, he doesn't seem to care, Gambia will continue to sink. Anduŋ laakira looluŋo, he will be accounted for it. Yes. Abubacarr FM Colley, a ka munta ko kacaa ɲiŋ be diyaariŋ, bari a ka munta ko waatoo ɲiŋ banta le fereŋ fereŋ. Saayiŋ nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ n be siloo ɲiŋ dii la puru i ye saroo dii la juubeelaalu la miŋ ye a loŋ ko wolu le ka bula LSTV nooma, aniŋ moolu miŋ faŋo ye a loŋ ko wolu le ka bula Bubacarr FM Colley nooma. N baadiŋ juubeelaalu, n be ali tentu la, n be ali jayi la, aniŋ minnu ka n follow, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Tuma doo baato n tense-ta le walla ŋa kumakaŋo fo jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko n maŋ ɲaŋ na ka a fo, bari wo be hadamadiŋyaa le kono. Yeah, duniyaa luŋ wo luŋ mu karaŋo le ti. You know, doo bi jee, doolu be a je la faŋ ko a ye kumoo doo fo jee a maŋ ɲaŋ na ka wo fo, bari duniyaa le be wo ɲaama. Doo bi jee i ka kumoolu fo le, moo doolu ka a je ko ɲiŋ kumoo maŋ ɲaŋ na fo la, walla ɲiŋ doo si ɲanta fo la. Bari n bulata moo wo moo haka daa fanaŋ, i si yamfa n ye, i ye hakoo boyindi n ye. Then n be ali tentu la, n be ali jayi la, n si a fo ali ye ko sako minnu ka n encourage, niŋ minnu benta i ka a fo n ye never give up, n si a fo i ye ko I am not giving up. So long it's about this country, n be pareeriŋ ne, you know, ka a je ko Gambia ke Gambia ti miŋ ye ntolu bee ɲaabo, Gambia ke Gambia ti miŋ ye a loŋ ko n diŋolu bi naa la, i te struggle la, ko ntolu doolu struggle ta ɲaamiŋ, Mister Fadi, nte niŋ ite struggle ta ɲaamiŋ ka taa school. Kaatu ŋa a loŋ niŋ nte fanaŋ ko n be i interview la, i la wo story fo n ye jaŋ. Haa, wo diyaamoo be siyaa la le. So, n be lafi la Gambia la miŋ ye a loŋ ko a be ke la le ko a developed country miŋ ye a loŋ ko dindiŋo si wuli bii, a ko nte lafita ke la doctoroo ti, niŋ a wulita a ye ke doctoroo ti, walla dindiŋo ye wuli bii, a ko n lafita ke la lawyer le ti, a ye wuli a ye ke lawyer ti. Bari n maŋ lafi wo Gambia miŋ ye a loŋ ko dindiŋo si wuli a ye potential soto, a ko n lafita ke la ɲiŋ ne ti, a te ke la ti, muŋ ne ye a tinna bankoo maŋ a provide a ye, no. So long ntolu lafita ka wo Gambia siifaa le je, n si a fo ali ye ko the struggle continues. The people of Kombo South fanaŋ, n be a fo la i ye ko our war against environmental pollution and degradation, it will never stop. Ntolu be a kaŋ ne bii, n be a kaŋ ne saama. In fact, I'm coming up with a foundation, n be grassroots level le, ŋa a name le Colley Foundation for Social and Environmental Justice. Social aspect of it is, you know, ka social issues olu address, not only address to support environmental aspect, also to support, you know, the environment, to support the environment, like yiri fiyoolu be tara wolu kono, aniŋ also to address environmental issues, ka ke pressure groups miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa environmental tiɲaa je daa wo daa n be finti la le, ŋa a denounce, ŋa balambayaa yitandi a kuwo la. Probably LSTV 1 fanaŋ be tara ka bula wo nooma puru ka a je faŋo ko niŋ a ye a tara ko i ye wo event siifaalu soto, probably we can come and then give a coverage. N be wo appreciate la because n be a launch la, in the near future n be a launch la, n be activity jamaa le soto la, n be programme jamaa le soto la, inshallah. So on that note, komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, ka juubeelaalu tentu baake ka i jayi, ka Bubacarr FM Colley kontoŋ baake walla faŋo ko ka a tentu baake ka a jayi. A ye waatoo miŋ bee taa puru ka a je faŋo ko ka naa ka maabee ɲiŋ programme to miŋ ye a loŋ ko n be a fo la a ye ko the special interview with Bubacarr FM Colley. Komi ŋa a fo ali ye ko mantoŋ domandiŋ ɲaamiŋ, Bubacarr FM Colley a fanaŋ daa be moolu kono miŋ ye a loŋ ko a ye palaasoo ɲini Kombo South constituency puru ka a je faŋo ko ka taa jee député buŋo to. Bari a ka munta ko a la palaasoo ɲinoo ɲiŋ naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naata noo kabiriŋ tuma la miŋ na a foota kartee fayi ɲiŋ to. Bari komi ate faŋo ye a fo ɲaamiŋ, a ko hani saayiŋ a maŋ give up, a be tara la jee le puru ka a je ko next parliamentary elections a be contest la puru ka a je ko ka ɲiŋ palaasi kiliŋo ɲiŋ ɲini. Woto wo kamma la ka a tentu baake ka a jayi, a ye waatoo miŋ taa puru ka naa ka maabeŋ fee ɲiŋ programme to, ɲiŋ programme miŋ ka a naati ali ye waatoo bee la, wo lemu nte faŋ kundiŋo ti, Pa Lamin Fati, ka ali tentu baake ka ali jayi, ali ye waatoo miŋ taa, ali abaraka baake fo loo.